Simenyiwe namhlanje ngu-MEC umama uNonceba Khontsiwe into yokuba sizoxoxa ipolicy speech ebethe wayidakanca kwi-legislature yalapha eMpuma Koloni. Siyabona as abantu abatsha abashishinayo into yokubana nyani uDRDAR ubeke phambili uphuhliso lwe-rural economies. Apho ke sibona into yokubana nyani kubalulekile into yoba kulungiswe indlela, kulungiswe into yobana amafama afumane access to imarket. Futhi ngokuxoxa kwethu apha siyibonile into yobana amafama ajongene nee-challenges ezininzi ezithi zirelate kwi-market, i-market demands ne-pricing. Sizothi apha kule ndawo into yokuba u-MEC makancedisane nathi into yobana sikwazi singamafama amancinci ukubana nyani siphuhle i-produce yethu ingawasteki ngokuba sibe nesivuno esizawulahlwa ngenxa yoba asikwazi uthengisa. Sikwabona ukubaluleka kokufundisa amafama ngoba abanye bangena ngenxa yentswelangqesho, kodwa kubalulekile into yoba xa sele belapha bafundiswe into yoba le nto kuthiwa yi-farming yenziwa kanjani ukuze ube kanti u-commercialized, uyakhula. Asiyifuni le nto yamafama asoloko kusithiwa zii-SMMEs. Sifuna urhulumente ozawuncedisa abantu abatsha into yokuba bakhule kumashishini wabo. Enkosi kakhulu.